kuno kuwailesi ya mzati mogwirizana ndi chipatala chija cha Mulanje Mission ndikulandireni mu programu inaso ya zaumoyo yomwe lero cholinga chake ndikufuna ndithu kulimbikitsa anthu kuti amve zambiri zokhuza nthenda ija ya kansa ya mkhomo la chiberekero. Takhalani pompo, ine dzina langa ndi Rachel Joshua amene ndili mulutsi wanu wa nthawi zonse wa programu imeneyi ya zaumoyo. Ndiye mmene ndanenera kuti programu yathu tikupatsirani pano mogwirizana ndi chipatala chija cha Mulanje Mission. Abweratu anzathu kuchokera ku chipatala cha Mulanje Mission amene akhala kuti fotokozera zambiri zokhuza ntchito zolimbikitsa anthu kudziwa zambiri zokhuza nthenda ija ya kansa ya mkhomo la chiberekero. Takulandirani. Zikomo kwambiri Rachel. Choyamba tikuzoeni dzina komanso udindo wanu. Chabwino, ineyo dzina langa ndi Majoro Bela Ramari Khwani. Ndine mmodzi wa madotolo amene akugwira ntchito ku chipatala cha Mulanje Mission. Maka ineyo ndili ku site ya ku Labout kwambiri kumene ndimapanga kwambiri zokhuzana ndi zaumoyo wa mzimayi. Kwa pa chipatala chathucho ineyo udindo wanga kwambiri ndikuona matenda onse okhuzana ndi umoyo wa mzimayi. Chabwino. Zikomo kwambiri. Takulandirani tu mu programu yathu ya lero ya zaumoyo. Ndathokoza kwambiri. Koma dzina lanu tu lero keisana fake chifukwa kuti Ramari Khwani. Mesa mali Ramari Khwani. Yes, Ramari Khwani. Mungo lisinda daily mene mwaimverera. Ndi chonjo ndithu. Chabwino. Zikomo. Iyayi imodzi mwa nthenda zomwe zikutenga miyoyo ya anthu komanso kuvutisa anthu m'dziko lathu la Malawi kuphatikizaponso mayiko akunja ndi nthenda ya kansa ya mkhomo la chiberekero imene magwira amayi. Nde kwambiri lero tingofuna tuone kuti kodi anthu kudziwa kwawo kwa nthenda imeneyi kwafika pati, chifukwa munthu amene yakudziwa chinthu amene ali nemwe kwambiri chifukwa amatha kuchizemba kuti yayi ichi kuchidziwa nchoyipa ichi chimaluma odi ndizere njira iyi. Nde kudziwa ni mwayi. Lero tidziwe zambiri zokhuza nthenda imeneyi ya kansa ya mkhomo la chiberekero. Ndiye mwina ndisanathe mtunda kwambiri ndi programu yathu kumafuna kudziwa kuti kungokumbutsana chifukwa miyezi yambuyo itakhalanso tikukamba nkhani yake yomweyi ya nthenda ya kansa ya mkhomo la chiberekero pamene asungwana amalandira akatemera wa HPV. Komabe tangoti pasani pang'ono akambiri kokhuza nthenda imeneyi ya kansa ya mkhomo la chiberekero kuti imayamba bwanji. Okay. Ndipo ndi nthenda yanji imagwira chiwalo chanji. Okay. Yes. Chabwino, ndathokoza kwambiri Rachel. Ndiyambe kufotokoza kunena kuti kansa ya khomo la chiberekero ndi kansa imene ili yopsa kwambiri. Mwafotokoza bwino ndithu kunena kuti imapha azimayi ambiri kwambiri m'mayiko ambirimbiri including Malawi. Ku Malawi kunoko titatenga makansa onse kwaika apa. Makansa number 5 amene ali opsa amene akupha azimayi kwambiri. Number 1 ndi kansa ya khomo la chiberekero. Ndi chifukwa chake timayenera kuti tizikamba pafupi kuti azimayi azimvetsetsa kuti matenda awawa alipo ndipo ni matenda opsa kwambiri. Ndiye ubwino wake ndi wakuti kansa iyi ndi imodzi ya makansa kuti munthu amatha kuchira pokapo titakhala kuti tayipeza nthawi yabwino. That is why timayenera kuti nthawi zambiri tizikambabe kuti anthu azimvetsetsa tikafika pa point yakuti mzimayi wina aliyense akudziwa za kansa iyi kapena banja lina lililonse because azibamponso akwena kutenga kawo pa nkhani iyi. Munthu wina aliyense akudziwa za kuipa kwa kansa ya khomo la chiberekero. Tifike pa point yakuti wina aliyense amangopita voluntarily ku chipatala osadwala matenda andi onse kunyamuka kupita ku chipatala kuti ndabwera kuti mzangu ndiyeza kansa ya khomo la chiberekero. Tikafika pa point imene yakuti wina aliyense wayezedwa kansa ya khomo la chiberekero tidzapeza kuti imfa zimene zikubwera pa nkhani ya kansa ya khomo la chiberekero zikutsika. Now ndifotokoze kuti kansa ya khomo la chiberekero ndi chani. Thupi la munthu linamangidwa ndi njwela zimenezo amati ndi ma cells. Now mkati mwa njira ya abambo pali ma cells amene Mulungu anayika kuti akhale mkati apange khoma la mkati mwa njira ya abambo. Tikafikanso mkati mwa chiberekero pali njwela zinanso zimene Mulungu anapanga zosiyana ndi zimene zili ngati mwa njira ya abambo. Now pamene khomo la chiberekero likukumana pacha ndi ndi njira ya abambo, ma cells amene amakhala osiyana ndi amadzakumana zili kati kutenga njwela
za ma blocks izizi za cement ndi njwela zimene aotcha izizi za doti pena pake pamene zimakumana kumachita kuonekeratu kuti njwela izizi zikutani zikusiyana de ma cells amene ali nkati manjira abambo ndi ma cells amene akuchokera nkati mwa khomo la chiberekero akadzakumana pena pake pamakhala ka junction imeneyo pamene zinthu zizi zimakumana now munthu akakhala kuti ali ndi tizilombo ititi ta human papilloma virus timapita pamene pale kukumanako kwa njwela zosiyanazo kapena ma cells osiyanazo ndeze kafika pamenepo pamakhala ngati pali chonde labwino lakuti zitha kufalikirako zikafika pamenepo ndiye zimayamba kusokoneza pamene pale mkumano pacha ndiye zikasokoneza pamenepo ndi pamene cancer imayambira now target yathu ndi akuti nzimayi uyuyu abwele alibe chizindikiro china chilichonse kumusi kucha then abwele then tipeze pamene papilloma virus ija wayamba kusintha pakati pa ma cells awiri acha then akasintha pamene tikapeza zimenezo ndeti pamene timamuthandiza bwino tikachedwa pamene pacha then zizindikiro zimene zija timene zimasintha zopano kuzakhala cancer yeniyeni ndese timafuna kuti nzimayi afike pakuti pamene pacha pasintike kuti pafike pa cancer yeniyeni azimayi akamapita kuchipatala kucha kukaiza cancer khomo la chiberekero kwambiri timapanga target pamene pacha pakuti njwela ziwiri zija zochokera ngati mwa chiberekero ndi zochokera pa njira ya bambo pamene zimakumana pacha tione pamenepo kuti pale kusinthika kwina kulikonse ngati pale kusinthika timuthandize ngati palibe kusinthika then ndimanena kuti papa zinthu zili bwino so cancer imayambira kwambiri pamenepo kuti human papilloma virus imene timayenena ija imene timabaya atsikana aja katemera wake human papilloma virus ndi imene imayambisa kusinthika kumene ndikunenako kuti cancer itani iyambire pamenepo ndithudi zonsezo zikuchitika fashion human papilloma virus akufika bwanji kumene la mai makaso malo amene mwachula human papilloma virus ndi matenda opatsilana pogonana imatha kupanga affect munthu wina aliyense azibambo atha kukhala nayo azimayi amatha kukhala nayo koma ifeyo azibambo simatipanga affect per se ife sitimadwala nayo timatha kuitenga kwa nzimayi amene ali nayo kukampatsira wina ndiyete kampatsira wina imalowa mthupi muja komano imapanga damage kwambiri malo amene ndawanena aja koma ngati sinafike pamenepo mwachisanzo kwa azimayi akuti tinacho sachiberekero alibe khomo la chiberekero olatakhala kuti ali ndi human papilloma virus imeneyo sisintha zinthu zambiri sipangisa cancer ija chifukwa chakuti palibe chonde limene tanena lija inezo ngati zibambo chifukwa chakuti ndilibe khomo la chiberekero takhala kuti matenda amene ndatenga saka nipangise matenda sindikadwale nawo chifukwa chakuti palibe pachonde pamene tikunena paja kuti patha kutani kusokoneza zinthu ndezo nsezo limakhala kuti nzibambo anatenga matenda awawa anakapatsira ndani nzimayi uja so that's why nzimayi ni zibambo akwena kuti tikambeza matenda awawa chifukwa chakuti zimakhuza magawo awiri onsewo nzimayi ndi zibambo ngakhale kuti abambo nthawi zambiri samadwala nawo now ndinenenso kufotokoza kunena kuti human papilloma virus iyi ilibe mitundu pali mitundu ingapo komano mitundu imeneyo imatha kwambiri kubweretsa imene tili concern kwambiri ndi iyi imene kubweretsa cancer khomo la chiberekero komano pali ena amene mabweretsa matenda ena amene timati ma genital warts amene amati ndi njelewele so pale mitundu ina ya human papilloma virus imene mabweretsa njelewele komano imene si imene tabwera kwambiri kunoko koma kwambiri tabwera iyi imene ikuyambisa cancer ya khomo la chiberekero ndithudi tamva zokhuza amene cancer ya khomo la chiberekero imayambira kuti ikuyambitsidwa ndi kachilombo kaja ka HPV human papilloma virus imene ikuchokera ndithu kuti abambo ndamene akutenga kachilombo kamene kando kampatsira mayi ndiye mayiyo akakhalanso kuti mwina chitetezo nchotsika nthupi kapena apeza chonde kukhomo la chiberekero pamene kachilombo kamene kakamatani kamayamba ndiye kumafunanso kudziwa kuti kodi zitha kutheka kuti amayi apatsidwa kapena ali ndi kachilombo kamene kaka HPV koma osadwala nthenda ya cancer ya khomo la chiberekero ndizotheka ndithokoza kwambiri kuyankha funso lanu ndikotheka kwambiri kupezeka kuti nzimayi ali ndi HPV komabe alibe zizindikiro zimene tikunena zija zakuti atha kukhala ndi cancer ya khomo la chiberekero kutsokoloko zimene zimachitika ndi zomwe mafotokoza bwino kunena kuti zimatengerapo zinthu zingapo ngati munthuyo ali ndi
immunity kapena chitetezo chokwanira mthupi amene watha kukhala ndi matenda awawa then chitetezo chawo chimatha kumenyana ndi matenda aja kumpaka na kukonjeza matenda aja ndiye kuti iye sadwala kansa iyi komano pa zifukwa zina zakuti mwina chitetezo chawo chatsika chifukwa cha matenda amene tikudziwa kwambiri ndi HIV. HIV imatsitsa chitetezo cha munthu ndiye kuti pamenepo chondewu chamakhala kuti wachuluka pa malo pacha ndiye kuti awawa akangotenga matenda awawa atha kudwala kansa ya khomo la chiberekero. Chimodzimodzinso matenda ena amene amatsitsa chitetezo cha munthu achina TB achina sugar zinthu ngati zimenezo zitha kuyika munthu uja pa chiopsezo. Kenakonso kunena kuti pali azimayi ena akuti ali ndi khalidwe lakuti amagona ndi anthu ambirimbiri. Kugona ndi anthu ambirimbiri kumayika mzimayi uja pa chiopsezo chakuti pa anthu amene agonana nawo aja alipo yena ndithu atakhala kuti ndi matenda aja atakhala kuti agonana ndi munthu mmodzi machances amakhala kuti ndiochepa kuti atha kutenga matenda aja koma chifukwa chakuti awawa agona ndi anthu ambirimbiri amatha kukhala pa chiopsezo chakuti atha kutani kupezeka kuti watenga matenda aja. Kupatulanso zimenezonso zinthu zina zimene zimayika anthu ndi akuti anthu amene anabereka kambirimbiri ndi amene akupezekanso kuti ali pa chiopsezo chakuti atha kudwala matenda awawa chifukwa chakuti malo amene ndanena aja amakhala kuti amakhala exposed kwambiri chifukwa cha kubereka pafupi amene uzonso amatha kukhala kuti ali pa chiopsezo chodwala matenda awawa. Azibambo akuti akugona ndi azimayi ambirimbiri amene wonso akuyika akazi awo kwambiri pa chiopsezo chifukwa chakuti kome akuyenda kuja atha kutani akumana ndi mzimayi wina akuti alikale ndi matenda aja kuwatenga kwa mzimayi uja kukapatsira akazi awo. Ndi zinthu izizi kwambiri zimakhala kuti ndi multifactorial ndi zinthu zambirimbiri zimene zikapangisa kuti mzimayi uyu apezeke kuti ndi matenda awawa. Ndi nthawi yotalika bwanji pamene munthu watenga kachirombo kamene ka HPV nkuzayamba mwinano kuonesa zizindikiro za nthenda imene ya kansa ya khomo la chiberekero? Fine, zikomo kwambiri. Zikuonetsa kunena kuti maini yake amene anapanga kafukufuku akunena kuti zimatenga zaka 10. Ngati mzimayi watenga matenda lero zitha kutenga zaka 10 kuti ka junction kamene kunena kaja kambe kusintha zinthu zambe kusinthika kuti awawa atha kukhala ndi matenda a kansa ya khomo la chiberekero amanena kuti zimatenga zaka 10. But however zikumatheka kupeza kuti malingana ndi zinthu zina achina chitetezo cha mzimayi uja kuti chitetezo chawo chili bwanji amatha kupezeka kuti iyo zinthu zasinthika machangu kwambiri sizitenga zaka 10 zimene tikunena zija. That is the same reason imene tikunena kuti atsikana amene ale zaka 9 mpaka na 18 ameneyo akwena kuti alandire katemera uja because amene tikabaya katemera uja ndiye kuti amene tikwateteza kuti olonga khala kuti atenga matenda aja asafike pa point yakuti zisasanduke kuti ikhale cancer. Komano kwa amene sanatenge katemera uja akamba kugonana lese kuti amba kugonana leni zaka 15 ambiri amatero ndiye kuti amenewo that's why tikweza azimayi kuyambira zaka 25 because tikuti ngatamba kugonana nale zaka 15 ndiye kuti zitenga zaka 10 kuti change ichayambe kuchitika ndiye aona atafika zaka 25. Ndiye normally ngati zonse zili bwinobwino zimatenga zaka 10 koma chifukwa cha zinthu zina achina kutsika kwa chitetezo picha azimayi ena zindikiro zicha zimamba kuchitika zaka 10 sanadutse. Ndithu iyayi tili nkati mwa programu yathu ya zaumoyo pamene tikumva zambiri zokhuza nthenda ija ya kansa ya mkhomo la chiberekero. Kodi inuyo mukudziwa zotani zokhuza nthenda imene ya kansa ya mkhomo la chiberekero? Koma munamvapo mwinaso kuona mayi amene ndithu wakhuzidwa ni nthenda imene ya kansa ya mkhomo la chiberekero? Anthu ambiri nthenda imene akumayidwala chifukwa yake azaumoyo ndithu aganiza zonena kuti mwina atithandize amayife pomapereka katemera wa kansa ya mkhomo la chiberekero ucha. Ndiye nkhani yayikulu ndiyofuna kudziwa kuti kodi inuyo mukudziwa za nthenda imene iyi chifukwa kuyika mbande ikukambidwa komano pakukambidwapo mukumatengapo chani uthenga wanji umene mukumamva okhuza nthenda imene iyi ya kansa ya mkhomo la chiberekero nanga mmene mwamva mukuchitapo chani? Tipitire ndi program yathu ndiye taona kumene nthenda imene ikuyambira munthu akapezeka kuti imayamba kuonesa zindikiro liti ndikudwala liti. Now ndi njira ziti zimene mukulimbikitsa pofuna ndithu kuthana ndi nthenda imene iyi ya kansa ya mkhomo la chiberekero? Ndi njira ziti zomwe mwayika kuti iwe wachepa ifete papa unofuna kuteteza mayi ku Malawi? Okay, chabwino zikomo kwambiri. Ndiyambe ndi nkhani yakuti
dziko lonse lapansi 2021 ngati sindikulakwisa pakati pa 2020 2021 linakhala pansi maiko angapo ndithu anakhala pansi kunena kuti titani kuti tithane ndi matenda awawa ndi atakhala pansi ndithu anabwera ndi maganizo awa kuti titakhala kuti tapanga izizi by 2030 titakhala kuti tathana ndi matenda awawa ndi chaka china chilichonse pa mwezi wa November umene tililiwu pa tsiku la namba 17 November chaka china chilichonse ndi tsiku limene akukumbukira zakuti ndizotheka kuthana ndi matenda awawa a kansa ya khomo la chiberekero. Mulanje mission ngati chipatala chimene chimakhuzidwa kwambiri ndi matenda awawa chinali ndi tsiku labwino lobeba kwambiri limene tinabebesa ndithu pa 70 tinali pachinakanaka papa pa khaya pacha tinali pamene pati maiza azimayi ulele ndithu tinabwera kumene kozaiza azimayi because timafuna kuti tithane ndi matenda awawa. Now njira zimene zinakhazikitsidwa zakuti tithane ndi matenda awawa ndi ziti. 1 chichewa chimanena chimabeba ati chichewa ndithu amati kupewa kumaposa kuchiza yeti miyambi ndikuitha masiku ya baba now amanena kuti kupewa kumaposa kuchiza choyambirira tipewe now tikapewe bwanji. Number 1 popewapo atsikana onse amene ali zaka 9 kufika zaka 18 angopita kuchipatala kaya ali ndi buku la chipatala kaya alibe angofika kuchipatala kuchakubwera kuti ineyo ndabwera kuti ndizabayidwe katemera wa HPV. Choyambirira ndi chimenecho titakhala kuti tabaya atsikana onse amene ali pakati pa zaka za 18 ndi zaka za 9 ndi 18 titafika zaka 10 kutsogoloko kuzakhala kuti matenda awawa athelatu. Okay. Because zakhala kuti wina aliyense watetezeka ndi matenda awawa tikhala kuti tathana nawo. Now ngati zimenezo sizinatheke njira yachiwiri ndi akuti mzimayi wina aliyense ngati ali ndi khomo la chiberekero amenewo azimve papa okha kunena kuti ndi udindo wanga kuti chaka china chilichonse ndikayezedwe kansa ya khomo la chiberekero. Ifeyo achipatala timanena kuti ngati mzimayi ali ndi matenda akachirombo ka HIV amene kuti ayezedwe chaka china chilichonse koma amene alibe azibwera kukadutsa zaka zitatu koma ndi bwino kuzikhazikitsa ngati mzimayi wina aliyense kunena kuti ineyo chaka china chilichonse ndizipita ndikatani kale ndikachirombo ka alibe koma chikhale udindo wawo kuti chaka china chilichonse azipita kuchipatala akayezedwe. Zipatala zambiri kuyezedwa kansa ya khomo la chiberekero ndi ulere ndi palibe chifukwa chakuti mzimayi atani akhale. Pamene ponso zikhalenso udindo wa mzibambo wina aliyense kuonetsetsa kuti amayi awo akazi awo asistala awo wina aliyense amene akumweziwa kaninzano kandi okira ntchito limodzi funsani at one point kuti kansa ya khomo la chiberekero munayezedwapo. Chikhale udindo wa wina aliyense kuti tione kuti azimayi athu awawa tikuatani tikuateteza. Kupatula pamenepo wina aliyense amene ndi matenda ena alonse okhuzana ndi kumusiko mzimayi mukangoona china chilichonse chodabwitsa kumusiko kandi chikazi chodabwitsa pitani kuchipatala chonde. Kaya mukungotaya makazi kungosamba mosadziwika bwino mukukhuzana ndi abambo mukutaya makazi kukhuzana ndi abambo mukumva ululu china chilichonse chodabwitsa chakumusiko pitani kuchipatala. Ndipo mukapasidwa mankhwala kuchipatala kuja uonetsetsani ndithu kuti mankhwala cha mwandundumiko yake mwamaliza. Titakhala kuti tapanga zimenezo titakutana kuthana ndi matenda awawa. Ndipo kuphatizanso zimenezo zipatala zathu zikhale equipped ndi zipangiso. Ndizomvetsa chisoni kupeza kuti azimayi apita kuchipatala bwinobwino. Anapita kuchipatala alephera kuyezedwa chifukwa chakuti chipatala kunalibe zipangiso. Ndeti tionetsetse kuti zipatala zina zilizonse kuti zipangiso zofunikira zilipo. Ndipo madokotalanso nawonso kapena manesi wina aliyense amene ali kuchipatala amve kuti ndi udindo wawo kuti patient wina aliyense amene wabwera kuchipatala wa mzimayi afunsenso kuti at one point kuti munayezedwapo kansa ya khomo la chiberekero. Ndipo wina aliyense ali kuchipatala akhale ndi ukadaulo wakuti munthu ngati sanayezedwe ndi udindo wa munthu amene wamuonayo kuti akayezedwe. Ndinene pano kunena kuti azimayi ambiri amene tikuwapeza ndi kansa ya khomo la chiberekero ambiri ayiwowo anapitapo kuchipatala. Ambiri anafikapo kuchipatala ndi kufotokoza kuti ineyo ndikuona ngati ndikutacha chikazi chodabwitsa. Komano matsoka adotolo amene anaonawo sanaone kumusiko anango alembera osasuzumbira kumusi because dokotala wina aliyense mzimayi kabwera ndi vuto la kumusi amayenera kuti asuzumire kumusiko aone kuti kansa khomo la chiberekero lija likuoneka bwanji chikazi chimene akufotokoza cho chikuoneka bwanji then pamene kuti mane tikakwire kansa iyi bwinobwino kuithetsa bwinobwino ndiye khale udindo wa dokotala wina aliyense kuonetsetsa kuti mzimayi wina aliyense amene wabwera ndi kudandala kumusiko wasuzumirako waona kuti khomo la chiberekero likuoneka bwanji. Chabwino tili pomwepo tikhenga titibwerere mpuyo pang'ono. Chabwino
kufotokozera zizindikiro za nthenda imene ya kansa yakhomo la chiberekero. Okay. Ndinena kuti ifeyo tikufuna choyambirira timweze munthu uja atisanafike poona zizindikiro. Okay? Tikafika pamenepo ndiye kuti tathana ndi matenda wawo. Koma inuyo ngati zimayi wamba kuona zizindikiro mwezo kuti mwachedwa, ndiye kuti pamenepo zinthu sizili chani sizili bwino. Sitikufuna kuti tifike pa zizindikiro. Now ifeyo chomwe tikufuna ndifuna tione pamene pakusinthika, pamene ndafotokoza acha khomo la chiberekero ndikungoyamba kusinthika. Tikapa kusinthika palibe chizindikiro. Koma tikafika pa cancer penipeni zopano ndiye kuti zizindikiro zamba kuoneka. Now zizindikiro zimene ndikufotokoza papa ndi za cancer ya khomo la chiberekero. Koma si zimene ife tikufuna kuyeza mzimayi uja. Iyayi. Ndafunsa kuti munduze njira zimene ngati za moyo munayika kuchipatala cha Mlanji Mission in particular kuti mwayika njira zitizo zofuna kulimbana ndi nthenda imene iyi. Okay. Ndiye mwakamba onena kuti atsikana 9 to 18 alandire katemera wa HPV. Ndipo atsikana wina aliyense atalandira ameneyo ndiye kuti ola kamayamba zogonana olo ndikukhale exposed ku HPV yoyambisa kansa imene ya khomo la chiberekero amene itu sakudwala. Mwatere? Itizona. Komanso amayi apite for screening. Osadwala ndithu ali bwino. Mene ndililini mene mulilino yomo. Kungonyamuka kusamba kuti mukupita ku chipatala kukayezedwa nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero. Ndiye mwina funso losatira ndifuse kuti iyayi koma belolo ndifusa. Ndilifusa koma tingolisunga la zizindikiro za kansa liti. Koma noti bwerere ndifuse ndipange reverse kuti chabwino. Tikulimbikisa katemera. Yes, atsikana apite akalandire katemera. Ndipo atsikana alandira bwino katemera mu exercise inachitika pompanoyi. Good. Kwambiri. Good. Kachiwiri azimayi apite akayezedwe. Kansa ya khomo la chiberekero. Kuti ngana chipatala mungapeze zizindikiro zokudabwisani mayi ucha mumpange ya timuthandize. Mumuthandize. Ndiye zimene mungazidabwezo ndi chani. Okay, chabwino. Iwowo tibafunena kuti choyambirira abwera sana wala sana zindikiro. Koma kaona zindikiro kuti tafika povuta. Sitimene tikufuna. Koma ndiye wabwera. Iya kuti kukuvuta kumusiku. Ndiye kuti tidziwe kuti ndi cancer. Timaonazo izizi. Koma zindikiro izizi zimatha kubweranso pa matenda ena. Si cancer yokha. Chabwino. Komabe iwo ngathabwere chinthu chimene chingakhale choopsa ndi cancer yo. Zindikiro izizi zitha kuchitika kwa munthu akuti ali ndi likhozo limatha kukhalanso pa khomo la chiberekeropo. Amatha kuona zindikiro izizi. Amatha kukhala kuti pali chotupa chabwinobwino kumene kuja amatha kuona zindikiro izizi. Komano adokotala amene akuona nthawi imene ndi amene akadziwa kuti izizi zabwera chifukwa cha TB, zabwera chifukwa cha likhozo kapena zabwera chifukwa cha cancer. Chinthu chimene chili choopsa kwambiri pa zinthu zonsezo ndi chani? Ndi cancer. Now zindikiro zimene angaone ndi zotero. 1. Amatha kutaya madzi. Osati chikazi pese koma madzi, kungotuluka madzi, koma madziwo nthawi zambiri amakhala afungo. Akaona kuti akutaya madzi kukungonyowa kumusiko madzi yake afungo titakhala kuti tafika pa cancer. Zimene sitikufuna. Tifuna tiwapeza asanafike pamenepo. Number 2, amatha kusamba. Kungosamba mowirikiza. Tupeza kuti wasamba wiki atha iyi kinakonso apapanso akusambanso. Wiki ina isanatenso akusambanso. Zimenezo ndi zindikiro zopsanso. Atha kupezeka kuti nthawi ina ilonse akakhuzana ndi abambo akungosamba. Zimenezonso sizikuyenda kutani kuchitika pali vuto pamenepo. Kupatula pameneponso atha kumva ululu kumusiko kapena pachinena papa kungomva ululu. Zinthu ngati zimenezo sizabwino ndi zindikiro zakuti pali china chake chakuti chikutani chikuchitika. Zikafika pa wesi amatha kubiba chimbudzi cha magazi kapena kukhoza mikhozo ya magazi ndiye kuti pamenepo tachedwa kwambiri. Ndi zindikiro zonsezi izizi kapena kutayanso chikazi chonunkha kapena chikazi chodabwitsa nthawi ina iliyonse. Zizindikiro zonsezo munthu akangoziona athamangire ku chipatala tikaone kuti chikuchitika ndi chani. Nthawi zambiri takhala kuti kansa yatani yayambika. Koma tikumbukire kuti tikufuna kuti tisafike pakuti kansa yatani yayambika munthu abwere alibe chizindikiro china chilichonse. Chabwino. Ndithudi. Ubwino onena kuti mayi asakumva chizindikiro china chilichonse abwere kuzayezesa kansa khomo la chiberekero ndotani. Ubwino wake ndi uwu. 1. Tikangopeza kuti kansa icha yayambika pompo amalandira thandizo pompo la ulele. Tikapeza kuti kansa icha ikufuna yayambike apapa timauchelela ndi mankhwalatu pompo ulelenso. Tsiku lomwelo amapitanso ku nyumba
Okay. ndiye kuti pamenepo zili bwino kwambiri. Okay. Ndiye kuti kuchira kwakenso kumakhala kwa msangasanga chifukwa chakuti matenda achamakhala kuti zangoyambika pompo satenga nthawi yayitali kwambiri asanachire. Ndipo it is not invasive, sisakuti tipanga zinthu zambiri kusiyana ndikuti cancer ikayambika ndiye tikena tipangira china operation chanjana zinthu zakuti ndi zazikulu koma ichichi ndi is very small procedure timangocherera pamene pakuoneka kuti pali vutopo zinthu zatheka. Ndiye ndi bwino kwambiri kuti tipeze pamene matenda awo akutani akuyambika. Ndiye tikafika pa cancer pacha timanena kuti ngati ndi cancer zopanda ndikana titenge sample yakuti akayiunike ku town. Ndiye zimene zawena kulipira ndalama zambiri kuti zipite ku town kucha akaone kuti zochitika ndi chani, akapeza kuti ndi cancer sitimamuthandiza ku chipatala chathu cha ching'ono cha Mulanje Mission amene apite ku Queens. Ndiye tikuziwa kale kuti kupita ku Queens kucha ndi transport, kukakhala kumene kucha ndi ndalama, kugena kudya kumeneko ndi kutali ndi kwanu, zensezo ndizovuta. Koma takhala kuti anabwera nthawi yabwino ndiye kuti zonse zithera kwa Mulanje Mission kapena zipatala zing'ono za Mulanje Mission chifukwa timayezanso zipatala zing'ono za Mulanje Mission. Ndiye kuti vuto lo tithana nalo kuti Kongo ndiye kuti sapita kwena kulikonse. Chabwino. Kumbukirani tikukamba zonena kuti kodi inuyo mukudziwa chani zokhuza nthenda ija ya cancer mkhomo la chiberekero, ndipo zomwe mukudziwazo mukupangapo chani. Nkhani ndionena kuti kamafika chaka cha 2030 ati nthenda imene ikhale mbiri yakale, ndipo ndizotheka ngati atsikana a zaka 9 mpaka 18 atapita chipatala chilichonse ndikanati akufuna alandire katemera oteteza ku nthenda imeneyi. Komanso amayi kuyambira zaka 25 kupita mtsogolo tipite tikayezese. Angotsiriza umene unena kuti ubwino wake ndionena kuti tikhoza makhala kuti sitikumva chizindikiro chilichonse koma ngati mupali vuto kutengeranso limene thupi lathu lilili. Ndiye tikapita msanga akati wocha tikalandira thandizo moyo wathu ndikumapitirira bwinobwino. Kapena chiliponso chimene mmamuuza munthu kuti apapa cancer nayamba takuitchererani izi musiye. Kwambiri ngati pali zinthu zimene amene akusiya ndikukhuzana ndi abambo for nthawi imene mwina masabata 6 yoyambirira awawa atauchereredwa. Koma zinazo kugwira ntchito kupita ku ntchito china chonse mapanga chimodzimodzi. Ndizosadandaulisa timabereka ana. Tikabereka ana timadikirabe pang'ono ndikuyamba basi moyo komatani komapitirira. Ndiye malengana ndi nthawi dokotala program yathu imene pamene papa program yosalira tizakhala kupitirira. Kwa lero talekeza paonena kuti ndi ubwino wanji umene ulipo ngati tingapite msanga ukalandira thandizo makamaka ndi ubwino wanji umene tingaupeze pamene tapita kukayezedwa cancer ya mkhomo la chiberekero. Ndiye pa zimene tamva lero lozi tikamabwera program yathu yosalira tisapereka nambala muzatiuze kuti zimene mwamva chani ndipo mwachitapo chani. Program yathu malingana ndi nthawi lero ilekeze pompa tingokupasani mwayi 30 seconds muyankhule chimene mungathe kuyankhula komanso mwakumbuse amene akumvera komanso kuonera dzina lanu komanso udindo wanu. Ndathokoza kwambiri Rachel. Once again tiyanuyo dzina langa ndi Majoro Bela Ramarifani ndi mmodzi wa madotolo a chipatala cha Mulanje Mission. Kwambiri lero takamba zokhuzana ndi cancer yakhomo la chiberekero kuti cancer iyi ndi chani. Tanena kuti ndi pamene ma cells amba kusintha ngati makhomo la chiberekero mucha kuti ndiye tsopano mutha kukhala ndi matenda a cancer yakhomo la chiberekero. Cholinga chathu chachikulu chakuti mudziwe kuti matenda awawa alipo akupha azimayi ambiri komabenso kuthekera kulipo kwakuti matenda awawa titha kuwakonjeza. Ndiye ukhale udindo wa wina aliyense kuyambira mzimayi atsikanaso mupite kuchipatala makabayidwe HPV vaccine, azimayi mukayezedwe, azibambo wonetsetsani kuti azimayi wonse amene mukuwadziwa ndi udindo wanu kuti anayezedwapo cancer yakhomo la chiberekero. Ndiye ifenso achipatala nafenso tipanga gawo lathu kuti tionetsetse kuti by 2030 matenda awawa ndi mbiri yakale. Inonso ulusa nkhani ama radio station ukhale udindo wanu kuti ndithu muzionetsetsa kuti ma program ngati awawa akupitirira kuti azimayi kunjako tipulumutse miyoyo yawo. Zikomo kwambiri. Ndakondwatu kuti munali pamenepo kuonera komanso kumvera program imeneyi ya zaumoyo. Mukhale pompo sabata yamawa nthawi ngati yomweyi pamene tipitirire ndi program yathu makapodziwanso kuti kodi ndiye anzathu wa chipatala cha Mulanje Mission akuthandizapo motani pamene mina munthu wapezeka ndi nthenda imene ya cancer mkhomo la chiberekero komanso ikuchita chani kuti uthenga umene wina aliyense umpeze kwina kulikonse kumene ali boma linolo la Mulanje. Rachel Joshua ndi dzina langa. Nthokoze kwambiri mzanga Andrew Mandala amene watikonzera program imeneyi. Mwakoma nonse.